Shalom. Huriani Tuhata, tapasadama rohata tapodukma dirita, lao memasuki perminggota di bagasan Arianon, marhahom mahita satoki. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 110 ayat sada roditolu. Bagasan gowarni debata ama, doho gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho gowarni tod di perbadia, nama no palangit doho tanoon. Amen. Tungi sema dong aku dia kabanua gijang, jala dukun niho, dangadong di halomo rohaku di tanoon, nang pemeru sibuku doho rohaku, sai debatado pertano batoan ni rohaku, jala perjabaraku saleleng-lelengna. Haleluya. Haleluya. Martangnya kita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, saile homa todim na badiai tu bagasa rohanami, say paiyat di bagasan hami asini roham dohot hatigoran, na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami,
Sairamoti hami di hamamasa ni pangujunan, pergogoi mahami mangulahol lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami, mida denggan ni pabahenammu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maret dehita sian buku Eden nomor 120 ayat 3 rodi obat. Hata ni Tuhata nagabe patujolo ni Jamita di minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis sadarion ima dienet sian buku pesalmen bidu 140 ayat sada rodi ayat 10 tajahama marsoring-soring anon di ayat perpudi manang ayat 10 rapita majahasa songonom mahatani Tuhata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Puji oko ma Jehovah saleleng au mangolu, sai ende honokku do de bataku saleleng adong do peau. Unang marhaposan hamutu akka pangarajai, tu anak ni jolma, naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogo to dinai, mulak ma ibana tutanona, diari na sesadai pesan masude akka sakap nai. Mertua ma manangise nama bahet debatane si Jakob pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sito palangit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudena si ingot hasitongan rodi saleleng lelengna. Si patikos uhum tu akanani rupa silehon si panganon tu akan namale Jehovah makarhari akan natarate. Jehovah patonggor matani akan nama pitung, Jehovah pahehe akan natuki, Jehovah makaholongi akan partigor. Jehovah mengaramoti halak naburo, ibana margogoihon akan nasopok somarama somarina, dohot akan nama balu, jala di palipe yang godalan ni akka perjahat. Jehovah do raja rodi saleleng-lelengna, di batami alesion marsuduk-suduk do. Haleluya. Imasahakna, martua do akan namanangion hata ni debata, nau peopsa jala namangulahotsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite edesian korina parari Kamis.
Meredehita lah memuji Tuhata, sian buku Ede nomor 416 ayat sada dohot ayat tulu. Huria na hinakolongan ni Tuhata Jesus Kristus di bagasa tiki na macayarga na dilehot Tuhata do pehetu hita di obason. Tamado hita marningot manolsoli huhut mangidu hasesaan ni sude akadosata na gudangi tuadopan ni debata. Ale Tuhan de bata pargogo na sohatudosan, para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si palua ami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadiaw mi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Macajot-jot warsaki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami na roai. Daku waholongi hami, o siyan nasa rohanami, dohok nasa ate-ate nami, dohok nasa tordinami, dohok nasa gugunami, nang dongan nami, dang dutsud diri nami hubay kami, di baheni, tamado rimasammu jala uhumammu hami, tuhamatean sa leleng nileleng nai, alay maporus mahami noaeng ro tuasi ni roham na gudangi, mangidos yan na sa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubaho rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami, dohot ala ni goarmu na badiai, ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amen baga-baga ni debata taringot tuhasa ni dosata. Satak karisap leleng nahu tadi koko. Alai papungu-pungoku maho muse marhite-hite aka asin ni roha godang. Tagat di parpiar ni muruku. Hutabuniho bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa sa leleng-leleng na asiaku ho. Nina Jehovah si palua ho. Hasanga pema di debata di gijang. Amen. Tapuji Tuhata marhite-hite edesian kor narwastu.
Mari dehita lahu memuji Tuhata sian buku Eden nomor 277 ayat sada dohot ayat obat. Hatani Tuhata nakaberuhu tungolu na baru di minggu ta sadarion ima nadiene sian surat Tuhalak Heber bidu 12 ayat 20 lalu sahak rodi 20 sia songonom mahatani Tuhata di baheni mauliate ma rohata ala tajalo harajaon nasotar hutur marhite hiteido gape hita perhalado halomoan ni debata mardonga biar dohot hadaulaton ai apina menghalang do debat hatai ima sahna rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata Saya parugoi mahami mangulau. ulahon nahobar Tuhatami amin. Tapuji Tuhata marhite hite edesian kor ama.
Mare dehita lama muji Tuhan sian buku ede nomor 160 sia ayat sada dohot ayat tulu. Huria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus, taha tidak koma hapor siaw tai, songon nahi na tidak koni dongata saha porsiaon di sadok portibion rak madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pergugu nasuhatu dosan, mano palangit otano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, iman hati nubuhon ni Maria, nagabe-gabea siato di porbadia adorak soka bubuhan. Ido Tuhata, mau naberni di panguhuman ni Silatus, namate terpajal lo ibana, dihau binor silang, jala tua tuan watoru dung ditanom, namulak manguluh di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai paragogon asohatu dosani, sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumihala na mangulu doh namate, au persea di tot di perbadia, la adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia, doh dihasasani dosa, doh dihatai na mandok, mulak mangulu do sogo daging ni hala naung mate, doh dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapuji Tuhata marhite edesian kor PP GKP. Lao manomu hata ni Tuhata na pinasahat ni napasona. Mare dehita lau mamuji ibana sian buku ede nomor 424 ayat 3 sahat rodi 5. Titing tapi aman. Tahu jola taparjolo ma tabegi akat tikting tambahan di tikting na masa di hruata di bagasan sandarion.
Salam. Huriani itu hatta, na hinolongan di bagasan Kor Yesus Kristus, ujaho kaima tikting namasa di huriata, songon napa adoson tikting akan ang tersurat di tertiap acara tahun. Na perjulu, taringot tu laporan keuangan. Laporan keuangan di huriata bulan Agustus 2022, marang bulan nasalpu, nunga di para di huriata jala nunga dikirim marhiti-hiti WA tu ganup penatua di sektor tak. Obartusi diakka damang dainang manangisi pehita nanaeng parsiboto ditiktingi di laporan keuangan ini boy ma tajalo marhiti-hiti. Napaduahon obar tu program ni seksi perempuan ni huriata. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di pamasa nasida do basar. Ima na paradehon manang patuduhon hasil karya do akka keterampilan yaka ibu-ibu manang seksi perempuan na do tu seksi perempuan. Obartusi dihita naneng persidohot di Basari, boima mendaftar tu ketua seksi perempuan nomor handphone songonong tersurat di acara di Tiktingon. Papaton, hari Sabtu tanggal 1 Oktober tahun 2022 di pamasa huriata do seminar pembinaan rohani do nomor dolan pastoral konseling subtema meningkatkan kapasitas para pelayan jemaat dan membangun komunikasi antara pelayan dan jemaat mulai semanogot pukul sia ia ulaunon di parade seksi pembinaan rohani pinangidohon tuhita tarlumobi anggota majelis do akka situa asa si parsidohot kita di seminaron. Napapaton hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 tajalo do dongata sahuria tajakot do dongata sahuria sian GKPI tarutung kota lao marminggu rap do tita di Botari do Borngin. Obartusi di parade nasida do amplop obartu tujuan nang disakabi nasida naeng mangido pangurupion sian huriata marhite amplop nang dibagi honan non tuganup akka per minggu. Saya tatangak koma asa dengan berdalan sakap ni rohana sida jala di pasu-pasu tu hatta. Tuaka amanami inanami namar minggu di huriaon di gereja ton. Nang peso anggota manang anggota ruas ni huriata. Mandok mauliate rohami di haroromuna. Sayang giat ma pakkobasion ni huriata, pakkobasion ni akka sude pelayan manang penatua di huriata on di gereja on makkor hodame ro lasni roha. Alani upangido kami asa toktong ringgas rohata marpungu di gereja on. Jala tok-tok tapasahat saluhu na pangidotta tutuhatna. Tarlumobi diakay anakon manang buru nami mahasiswa. Di pangido roha nami do rapita marpungu di gereja taon. Jala sayang giat marhite-hite permingguanon. Goklas ni roha sudi hamu. Tarlumobi saya tulus sinakap ni roha taringot tu persikolana. Jala tok-tong marhite-hite asini rohatta di bagasan hai pason. Na paunopon madok maliate do huriani madok maliate do sude akka pengurus harian jemaat dohot majelis di sude anggota ni huriatta na toktong girgir rohana pasahaton ucapan syukur dohot bakti bulanan. Sayang giap tujuluanon ditabba itu hatta akaras di roha marbuhal-buhal sudia kapasamotan
jala toktong di bagasarla dame do las ni roha hita pasahaton sudi napalas rohani tu hatta. Alani dipangidohon nasa toktong tangyang marsitangyang kita. Lao para raton harajaon itu hatta dilihat pertibion. Napapituhon pertangyangan sektor. Sonang somal di pamasa huriata hari Selasa maringana di Garijata di Padang Bulan. Tapamasa do pertangyangan sektor masuk pukul 10.30 manang tonga waruborngin. Jala nama jabui di pertangyangan ini ima sektor 2. Ima namasa di tikting di huriata di Binggon. Lau manomonomo hatan itu hatta merede mahita sian buku ede nomor 424 ayat 315. Damini di bata na sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ati-ati roha ng pikiran muna. Dinalaho manjakon hata ni tuhata. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amen. Shalom. Amanami, inanami, naposo bulung, remaja, nangakadak danak, napungu di bagas joroon, nang namanangihon sian bagas naganuk marsadasada. Hatani debata dihita di minggu na pasapulu limahon dong Trinitatis sadarion. Ima hatana natar surat di surat Paulus, tu si Timotius na parjulu, bindu onom, mamukamay sinayat onom sahat rodi ayat 10. Songonon maha tani debata rap tatangihon ma. Pangumuan gudangdo tutu hadaulaton anggo mardongan sabam niroha. Aidang adong tabuan tuhasyanganon jaladang tarbuak kita agia aha
laho ruar. Alay muluadong dihita si panganon dohot parabiton, tahasabab penmai. Ia akan nanaing gabe mamora, madabudu tu bagasan pangujunan, dohot sambil, dohot tulan hahisapon haotoon, akan namangago, na mangalonok konjolma itu bagasan jea, dohot hamagoan. Ay urat nina sahajahaton dorohana holongan di hepeng, ido disakapi nadiba, umbahen nalilu sian hapor siaoni, gabe di aiton do gudang na bernet tu dirina. Ima sahatna. Hadaulaton mardongan sabam niroha. Ibadah disertai dengan rasa cukup. Manami nanami salunah hitanah hina holongan. Na parjolus yang jami taon nanaing ta ida jalan nanaing ta renukan tu bagasan rohata ganuk marsada sadabe. Ima taringot tu pangomuan gudang. Ramolo disukung hita ganuk marsada sadang. Isi do hita na makarikoton pangomuan gudang. Rasudei do hita mandok au. Ku hari koton do pangomuan gudang ro tuau. Hampir saluhut jolma nadong di Hasyanganon. Makarikoton pangomuan gudang rotu ibana, rotu ngoluna, rotu dirina. Asaboha. Adong do halak makarikoton panguman godang tu dirina ima asa gabe sahalak nama mora ibana. Marhite-hite hamoram nadong di bana gabe sahalak namar sangat man ibana niang. Adong do halak makarikoton pangumuan gudang tu bagasan rohana nang tu bagasan nguluna ima asabu ibana manuhor an manuhor on manuhor manang ahana rikot di nguluna manang ahana pinangidoni rohana gabi adong ala adong pangumuan gudang di bana jalana sian segi positif ima muladong pangumuan gudang, gebe bui mengurupi katondong, molo-olo. Amanami nanami, muladong pangumuan gudang di hita, ado na gebe tujuan. Menang tu dia do hita laho patu pahon, pangumuan gudang na ro tu hita. Hombar tu pangumuan gudangon, bohado cara, ahado tapatupa, asabui hita mendapat pangumuan gudang. Adong do piga-piga halak, asaro tu ibana pangumuan gudang, mangakalakali. Ya kali dongan na sa sekolah. Ya kali dongan na sa karejo. Dia kali dongana, tondongna, keluargana, pamilina. Dia kali natorasna, asa tabba pangumuan godang di bang. Mangakala kali. Mulu na baruang di tiki kuliah hami. Adong do di bahen guru manang dosen manuhor buku. Jala dikirim dongan matu natorasna disadatiki bapa tuhorjo lehon jo hepeng lahom manuhor buku Hebrew nena. Ahado buku Hebrew dang binoto dikirim bapakna. Dungi ditongos mamuse sambinggun hari bapa
tuhor jo buku lehon jo hepeng lah manuhor buku Heber nina. Ba dikirim bapak naon buku Heber, hepeng lah manuhor buku Heber. Baru seminggu naik dikirim surat musa itu bapak na, bapak kirim majo hepeng nalaho manuhor buku Ibrani. Mangakala-kali bapak na, do omak na. HP tulu naking na pinangi do non, saya dui. Ay Hebrew do Heber, ay Heber do Ibrani, ay Ibrani do Heber, ay Ibrani do Hebrew. Jadi amanami nami, daku bauto manang na hea kita mangulahon na songoni, mangakala-kali dongan, asalam tambah pangumuan di hita. Adong do halak, asa adong pangumuan di bana, ima patupahon membuat naso ugasan na. Ugasan ni hala dibuat ibana. Hupake kami istilah membuat ugasan dan hupake kami hata manako manang mengerampok asa songona tabu bahasa. Membuat ugasan naso ugasan. Amanami na namin selalu nahita nahinahulungan. Hiado masa di tonga-tonga ninguluta hiya. Asa adong dihita, terbuat na adong dihalak. Asa tambah pangumuan dihita. Di sada tiki mulak mana, sada persikola sian les. Persikola mulak biasana sian lesna mulak maibana pukul 6 botari, manang pukul 6 botari 10.05. Somalna ibana jolo mardalan jo sian lesnaun tu siad dalan tu ima nalaho menompang bus ibana. Ala mungkin rangga di pa noti di bereng-bereng gebe dicupai sada parkareta mi ibana naposoon manang danakon. Ada HP mude nina. Tak ada. Tapi di rumah ada HP ku, nina danakon, burjurohana. Dengi, ayolah kita ambil, aku mau meminjam HP-mu untuk menelepon. Nina parkareton, ayo burjurohani dak danakon ala gebi adong dalanan lalaho tujabuna. So malai bana ikon 2 kali merdalapat 2 kali merbus baru sahat ibana tujabuna. Sahat ma ibana tujabuna dibuat mahapenon. Ini bang, nina tu parkaretau. Ayolah ke sana kita biar kau pakai HP-mu ini, nina. Dibuat mamuse, diboceng dak danakon. Dungi dung sahat tu sada inganan mana HP ku bang ina. Tadi ku titipkan ke kakak sana, ambillah nina. Dung laudak dan aku tusi dang disibe amat taon manang bawa parkaretau. Membuat naso ugasana. Amanami nanami saluna kita nahinahulungan. Adong dohita patupahon ulaw na songoni dinguluta. Ngamerbagi na torasna taringo tu harta warisan. Tu akayana kotna. Sudi dapat sebagian B. Alayadong dohala berkeinginan nalaho membuat ugasan ni hahana manang ibotona manang anggina. Bahkan hiadu akan amarhamarangi rotu Yesus. Mengidohon tu Tuhan Yesus. Tuhan, dokon matu anggiki asa dileon perbagian aku ninaiban. Ternyata angginai membuat bagian na, manang ugasan na gebi milik na. Dongan saporsyaw na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Songon dia dohita laho membuat pangumuan godang. Adong dohalak na di bagasan na jujur. Mangula-ulaw na di bagasan na sitong. Patupahon akka rancangan-rancangan di bagasan nguluna sian ies ni rohana.
Patupahon nasa ulau na pinasahan ni atasana tu ibana sian burjuni rohana. Jala las do rohana moloro iba pangumuan gudang tu ibana marhite-hite ulaun ias ni roha jala ulaun burjuni roha. Paulus mandok tu hita dia pala ombason molo naing pangumuan gudang doro tu hita nganguluhon ma hadaulaton namar roha. Anda orang sojami tahun di si Paulus tu si Timotius di sada Timotius 4 ayat itu pasomal-somal madirim tu hadaulaton. Jadi amanami nanami saluk nahita nahina ngolongan ngolutan di pangidohon Tuhan di bata Jehovah asa ngolu na marhadaulaton beribadah. Molo neng gebi marhadaulaton kita molo nunga tahulahon hadaulaton ni rohai di ngolutan batagamon ma rotu hita pangumuan gudang. Aledak kolan sekedar hadaulaton di pangido tu hita. Ale adong sadanai na rikot hombar tu hadaulautoni na laho tahanguluhon ima sabam ni roha. Boy do halap beribadah. Boy do halap mandok kontu ngoluna au sahalak na daulat doau. Ale maulo dangadong sabam ni roha di ibana marisuang do salhukna. Alanido hea halak mandokon lu jaibana mangulahon ulaon hombar tuhatani Tuhan debata Jehovah. Hirana marisuang do ibana na ringgas marminggu. Hirana suadong lapatan na ibana say martangiangi tuadupan ni Tuhan debata Jehovah. Hirana suadong do di parrohahon Tuhan debata Jehovah, hape au sahalak parendi do di tonga-tonga ni huriyai. Hirana so di parrohahon, manang hirana so ditangihon, manang hirana so dia dipardulihon Tuhan debata Jehovah do nasa ngoluku. Ay siyan natwari, tu sadarion, tu marsogon, siyan tahun nasalpu, tu tahun naro, siyan aka ari-ari nakubolu satu sadarion, song-songoni do ngoluku, dangadong lapatan. Dangadong lapatan ni sahalak na daulat songoni molo adong pakkolosohon. Molo terus di bagalasan ngoluna Marcella, Marsa selalu. Ale molo sahalak na daulat na sitong, diadupan ni Tuhan debata Jehovah, ikonadom do sabam ni roha di ibana. Ido na toho. Ikonadom do sabam ni roha di ibana. Alania ha, marpos ni roha ibana di sandok perdalanan ni ngoluna, nungga di pasahat ibana dirina tuadupan ni Tuhan debata Jehovah, nungga di pasahat ibana dirina tu apuan ni Tuhan debata Jehovah, bapos marohana sabam marohana Tuhan debata Jehovah, pasti kopon akka narikot di ngoluna. Jadi halakna marhadaulaton mardongan sabam ni roha, imana hombar tuna didokni Tuhan Yesus Kristus songona tersurat di Matius 6 ayat 37. Carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Jala ibana maka nguluhon songon nanidok ni Apostel Petrus di 2 Petrus 3 ayat 10. Ain nalaho salpudo portibion dohot akana pinarhagiotna. Jadi manang songon dia pe namasa di perdalanan ningguluna, ala nunga di bagasan na marhadaulaton mardongaton sabam ni roha ibana di sandok nguluna, dia percaya bahwa Tuhan itu mencukupkan segala sesuatu apa yang perlu bagi kehidupannya. Jala diajarkan si Apostel Paulus do tuhita, molo tumpe dang tarpangidaho tuadupan ni Tuhan debata Jehovah marhite tangyangmu.
kapsian pamanganmu tangyangmu tuadu panituan di bata Jehovah nasa na pinangidom. Alay ala nunga martangia kuat tuadu panituan di bata Jehovah ton di perbadian na adong di rohami pasahatuni tuadu panituan di bata Jehovah. Ima halak na marhadaulaton ni roha di bagasan sabam ni roha. Ale molodang adong sabam ni roha, meskipun dia sudah lahir di kekristenan, meskipun opungnya sudah Kristen, bapaknya Kristen, dia pun Kristen. Jala bangko di bana au nunga sian opukku nunga Kristen kami na saripe. Ale molodang adong sabam ni roha, mari suang dosa luhut naik. Dia akan seperti Adam dan Hawa yang tidak pernah merasa cukup dengan makanan yang berlimpah di Taman Eden. Masih tetap terpengaruh, tergoda, laho membuat si panganon sian bonani hau nadong di parsitongani porla angguri. Dia akan merasa seperti Firaun yang tidak merasa cukup, nalaho maparhatuban bangsa Israel meratus tahun. Naing manian toktong bangsa Israeli ginagabi hatuban na. Asabui gedung-gedung mewah, piramid-piramid, istana, jongjong di tanah Mesir. Alhasil akan namasa, gabi tu hamati yang donasida di laut Teberau. Molodang adong sabam ni roha nang peibana nunga tardok sebagai sahalak na porsia mengulu diadupan ituan di bata Jehovah basongon si Daud maibana. Amana masa di si Daud gabe di patu baibana membunuh si Uria. Ala dang cukup manangdang sabam rohana di inata nadong di bana. Asa buaton na si Betseba. Gabi paruhuman na masa tu pinoparna pudang turus adong dia kapinoparna. Molo dang adong sabam ni roha tok-tok kita lahom marhadalaton holan tuadupan ituan di bata Jehovah. Ba ahamana gabe jambarta hamatean. Hamatean saliling nililing. Jadi amanginang saluna kita nahina halongan. Mari menjadi orang yang beribadah hanya kepada Tuhan disertai dengan rasa cukup. Beta kita lahom marhadaulaton ni roha holan marado pun Tuhan di bata Jehovah di bagasan sabam ni roha. Tabering muse ayat na mangihut. Aha didokon di ayat na mangihut. Ayat pitu. Ay dangadong tabuan Tuhan siang anon. Jaladang tarbuak kita agia aha lahoruar. Si Job sahalak na mora. Sahalak na daulat. Diadupan ni dibata. Jadi molo nunga diadupan di dibata, lasongoninang diadupan ni jolma. Ni narohannya. Alay di bagasan dang piga liling, hamorau na habis. Artana habis. Ianakon na mate. Daging na malake. Alaya hamadido ibana. Tuadupan ni Tuhan di bata Jehovah. Marsai mara duau. Haruar sian butuhan ni dainang. Lasongoni duau muse mulak tusi. Dang adong manangaha dibuan si Job tu portibion. Lasongoni do ibana non kaharuar sian portibion. Las idonnya nagabi tahanguluhon di bagasan nguluta supaya jangan ada orang yang merasa tidak pernah cukup di nguluna. Ngadapoton naing maon, ngadapotan naing maan, ngadapotan naing maon. Terus berkeinginan tidak pernah merasa cukup. Aladaknya merasa cukup amanami inanami gabe digohi tondini nahudari maibana laho mangulahon ulauna siganu pari. Di patakas Apostel Paulus dison moloadong si panganon, moloadong parabiton,
Hasabab pun mai. Bukan berarti Tuhan tidak memberikan kepada kita orang yang telah percaya kepadanya apa yang perlu bagi kita. Bukan berarti setiap orang yang percaya tidak mendapatkan pangkat dan jabatan, tidak mendapatkan tempat yang layak, tidak mendapatkan kehormatan. Bukan berarti seperti itu. Alai na rumikot lanang dohono na tuhita bahwa unang gabi alani ambisi gabi taulahon akan ramun akan jahat di ngulut tau. Ido HP haduan songon di postingan ni Facebook ni dongan manang Instagram dangi ba manang napugos peibana manang namora manang parpangkat peibana manang staf biasa manang parbeca saluhut nado holan tu bagasan peti ukuran sada hali duaido anon nguluna tu tanoi dangadong nasi jadi aha malapatan nambar hui-hui ho sian manugut sahat tu botari satu borngin las somodom holan mamikiron aha nariko di ngulum asa sikop. Tapi di Tuhan di bata Jehovah marhiti-hiti persalmen. Sonang do di bahan Tuhan di bata Jehovah akka anak ni hasianna pihak di podomanna ala marhaposan marhasabamon ibana holan tu Tuhan di bata Jehovah. Tapi halakan marhui-hui sampai dang modom mangaluluyakan narekot di bana. Alani dua mang inang saat kita nahina holongan, aidang adong manang aha tabuan tu portibion, lasongonido kita haduan borhat sian portibion. Tahasabab pun ma na adong dihita. Dan kalau kita memang orang yang memang benar-benar beribadah kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan apa yang memang yang menjadi bagianmu, menjadi tempatmu, menjadi kedudukanmu, menjadi pangkatmu, menjadi jabatanmu. Alanido say lului maharaja ni dibata dohot akka hasit tonganna dungi tabahonon na dotoho akka odeng. Napatuluhon orientasi hamoraon. Ia akan anang gabi mamora madabu do tu bagasan pangujunan dohot sambil dohot tulan hahisapon haotoon akan mangago na mangalonok koncolmai tu bagasan jia dohot hamaguan. Ahado orientasita. Paulus mandok tuhita sonari orang yang berorientasi hamoraun di nguluna tulu nagabe namasa di nguluna. Madabu ibana tu bagasan pangucunan. Ay say torus ma di pebering-bering ibana artani halakan. Andigan ma artani halakan boy pide tu jabuku. Madabu ibana tu bagasan pangucunan. Molo orientasi hamoraon andigan mahudulan ni halakan nagabi kundulaku. Buah carana. Adong kemampuan, adong parbinotuan, adong relasi. Mau lihat tema molo adong kemampuan, hamalon, doh relasi. Molo dang adong. Dukun bertindak. Kan idun wae. Boy dukun bertindak. Ahamu saya bertindak kejahatan. Madabu maibana tu bagasan pangucunan. Molo orientasi na hamaguan ahama musena masa tu ibana. Madabu ibana tu sambil. Madabu ibana tu sambil. Beta hita. Tu sama hita. Air sianam boido. Dapat muanon. Trik-trik nalaho. Mambaiko mamora. Beta hita. Pengaruh-pengaruh akan datang terus. HP nunga di si adong sambil. Nunga adong di si jorgong. Sarupa may songon sada babiat. Dibain akka par sambil ma ima
di sada jorgong manang di sada sambil, ima, mangsa, manang na kelinci, manang na manuk. Hape nunga di si ibana, adong sambil di sinalah mambu ibana. Molo babiat narumikot ibana si panganon. Dang parduli ibana di bawah tu dang di bawah tu ibana manang na soadong di si manang na adong di si sambil. Nah, songonido na masa tu hita manginang. Ketika orientasi kita hamoraon, dan taboto nunga dibuat kita tu sambil asa gebe di tali, dikurung, di tabet kita, ton ditai tu hamatean, nasaliling, nililing na. Napatuluhan, molo orientasi ta hamoraon ima, gebe madabu mahita tu haki sapon, haotoon. Ada yang sekarang sedang viral amanami nanami, yaitu game-game judi, ya, game-game judi. Dakola naposo nama tu apa game-game judi terpengaruh, ya, skater do tahe gorna, ya, sepertinya tidak terlalu membuat kerugian yang sangat besar. Tetapi ketika dinikmati terus menerus, karena tidak ada disertai dengan rasa cukup, turana sadarian mangan, boy gebedang mangan. Na sebulanon boy aturana mangan sekeluarga, boy dang mangan. Allah tidak disertai dengan rasa cukup. Terus dipengaruhi oleh game ini. Madabu kuhahisapon hautoon. Amanginan selalu kita nangina holongan, ima molo orientasi na hamoraon. Sarupa may doot porkas na baron, manang toto gelap, manang do akalan asing judi-judi na masa di Portibion. Sarupa may, molo diliok ko mo nang sadarion, hapi sebenarnya hamonangan mi, ngelubi siya ni hataluan mo. Ale diliok mo tuho mo nang sadarion, asapoha, asam museho, tetap bermain. Tetap bermain, tetap bermain. Ay dakya bandar talu. Takyay. Na manami selalu nahita hinaholongan. Molo orientasi tadoha moraon. Hahisapon haoton ma na adong tuhita. Rok. Dan itu akan membuat kita kurus kering. Itu pasti. Tu bagasan jia mahita madabu. Jala tu bagasan hamagoan. Di Pasikop Apostel Paulus jami tahun tuhita manginang di ayat 10. Ayu urat nina sahajahaton do rohan na holongan di hepeng. Idu disakapi nadiba umbahen na lilusian haporsiaoni. Gabi diai tondo gudang na bernit tudirina. Dongan saporsiaon na hinaholongan. Perenungan hari ini. Asa halak na mangulu di bagasan hadaulaton mardongan sabam niroha mahita. Perenungan di minggu ke-15 setelah Trinitatis ini. Asa tapatu pama di ngulu tahun ibadah disertai dengan rasa cukup. Asa manginang toho mahita sahalak na porsia di Yesus Kristus na marsigatung marhaposan jalatoktong marhapurusan tu Tuhan ay dipasikop doakan narikot di ngoluta si ganopari porsea maho porsea mahita disi. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan di bata Jehovah amanami pardenggan basa para sirohana sumurung. Moliate jala puji-pujian ma hosombo kami tuarupan munasun bediai. Ala asidot holong ni roham na toktong mandongani mangaramoti hami. Dilehok kodo tu hami sadarion parsauran nauli parsauran adinggan di bagas jorom nang di tonga-tonga ni huriam nang da adong di bagas nami ganup marsada-sada. Ali Tuhan di bata Jehovah amanami. Tuhan dipaingotok tuhami asa di bagasan
ngulu na daulat tami, hupatu pahami mahadaulaton mardongan sabam niroha di ngulu namion. Setiap orang dari antara kami yang percaya kepada Tuhan, kami akan melakukan ibadah disertai dengan rasa cukup. Ali debata Jehovah amanami, holan tuho mahami marhapurusan, holan tuho mahami marhaposan, ay hodo Tuhan, ay hodo sito pahami, ay nasa na adong di portium narikot di hami doon Tuhan, di paradiho. Di bahini Tuhan dang marna hahuranga kami, anggo sa sitong na, anggo siyan hadirin nami, tung macay hahuranga do hami, alay saya siyan haporsyon nami, salu na sikop do di ho Tuhan, di paradiho akan narikot di ngulu nami, ali di bata Jehovah amanami, asiroham atong, holakuro nagabe tau si sobaon, jalan si pujion nami Tuhan, asiroham, sudah kami napungon Tuhan ali di bata Jehovah, unang mahami Tuhan, berorientasi Tuhan moraon, ay say madabu tu bagasan hajahaton dohami, molo orientasi nami hamoraon, alay di pamoraho dohami Tuhan, molo nunga hupasatami diri nami, sian ias ni rohanami, sian burju ni rohanami, tu bagasan asidok holong ni roham. Mangulu hami di bagasan hadaulaton mardongaton sabam ni roha. Asiroham mali di batang. Hupasatami ma ulaw na naing patupaon ni Huriamon, marhite-hite seksi perempuan na naing patupahon bazar di tanggal sia Oktober na naing ro. Ima bajar marhite akka karya-karya manang parabiton, manang karya seni, manang akka berupa kuliner. Tuhan di bata Jehovah, posrohanami, program seksi perempuanon mardalan dohot denggan. Jala sude stakeholder perempuan manang akka masyarakat, manang anggota jemaat, manang naka narotu ulau namion, bui patuduhon karyanya, asa dohot di bazaron Tuhan. Pasatami bazaron Tuhan tu bagasan asini roham. Mardalan may dohot denggan marhitehon ketua nang seksi perempuan. Asiroham ali di bata Jehovah amanami. Jala di patupahuriamondo Tuhan ima marhite-hite seksi kerohanian. Ima napatupahon pembinaan rohani. Ali di bata Jehovah, tarjou mahami sudi, baik majelis, baik penatua, baik anggota jemaat, nalahoman dohoti seminaron. Asa tok-tok kami Tuhan, makarekoton pastoral konseling, di tonga-tonga ni huriamon Tuhan. Asiroham, songoko ali Yesus Kristus, na tok-tong mengibati huta-huta, desa-desa, kota-kota, nalaho, patuguhon rohan ng haporsyaw niya ka na porsya di Holy Jesus. Asa margugo na sida, lahu mangadupi akan amasa di pardalanan ningulo na sida bi. Asiroham Tuhan. Nang sudi program ni Huriam GKP pamenon, hupasatami ma tubagasan asidil roham. Nang sudi program ni GKP Resort Padang Bulan Sadaon Tuhan, toktong maho Tuhan ali di bata Jehovah, na tahu mangalihon panuturion dohon pamasumasuang. Asa dengan mardalan sudi program-program na pinatupan ni Huriam GKP Pamen nang Resort Padang Bulan Sadape. Na niuluhon niya mang Pendeta Dr. John Kitop Silitonga. Do sudi pengurus resort nang pengurus jemaat GKP Pamenon Tuhan. Asiroham nang saluna naro sianaka mahasiswa, sianaka pekerja, namar minggu manang natoktong beribadah tu Huriamon di son Tuhan, toktong pasu-pasu nasida. Raduti nasida, papos rohan nasida Tuhan, dinalaho mandalani ngulu nasida, dinalaho patuluson parkarejuan nang parsikolon nasida, toktong wahau Tuhan nagabe, tahu silas ni rohan nasida,
Di patupan nasida mai Tuhan mardongan hasabamon nasiako aliribata Jehovah amanami asiroham. Herbakon tangan mitu sudi ruas mi Tuhan natongon di bagasan namar sahit. Asa malum hilalaun nasida. Baik pamatang nasida nang tondi nasida pe. Puji-pujian hasangapon hamuliaun madiguarmu nasun badiai. Hupasatami tangyang do elek-elek namion Tuhan. Holan mangasahon guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan. Si palua jala si panguluton dinami. Moliate madiho amang nabasa. Amin. Marinde mahita nomor bukende 382 ayat 1.2 Soma jolo jala pikir. Soma jolo jala pikir la dunia lang kami otik na tarobang dinay halak kami ulak madu Tuhan Yesus sepaluan Ojahan hia porsyauta dinalaho sumumbahon piliata kita tutuhan debata ima hatana natar surat di Evangelium Lukas bindu onom ayat 30 songonoma didok disi. Lehon hamuma gabe lehonon nama dihamu parsuhatan na dinggan na nyonjat na hinutur hutur jalan apina suksuk lehonon na tua puan muna ay parsuhatan na siunuhat ton muna do suhat tonon na Tuhan. Amin. Tapasahat ma piliata.
kita jongjong. Sombahan ma peliat tahun tuadupan ni debata martangiang mahita, ale debata amanamina di Banua Ginjang, di parhatopat rohanami dosian unduk ni rohanami, hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di sono pasat hami do pilihan hamauliaton nami tuhok, say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion, asa gabidalan panidangion, parsauran dohot ulang asini roha di horiamon. Bahen mangulu nami gabi pilihan na hombar tulomoni roham. Jala parsi dohot parohon harajonmu, holong hasitongan, dohot hadamionmu di sandok portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim, asa say toktong mandok moliati tuho. Di bagasan gorni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita, aliama namin na di Banua Ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomani roham di Banotongon songon na di Banua Ginjang, lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon pangujunan, palua mahamisian pangago. Ruas ni tuhata, borhat mahamu tuhang uluan muna, asa toktong mangulu di bagasan haldawlaton, mardongan sabam ni roha. Jala-jala hamu pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuhamu, jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debatama bohina tuhamu, jala di pasor hormadamena tuton di munabe. Amin.